pagserbi ka na kayo. Salamat sa tayo amin na pag nabigat tayo kay Aldam. Ito yung kumpanya kay dadaulan ni Grace para sa kandang maging apilo. Iti bunga di panagsakripisyo na kayatang iti kakastoy nga pamayaan kaya makaitenda iti tulong ito medical kaya nagito yung ag-agas na muda makatulog iti saluhan tayo amin. Kaya salamat ti kada tayo kung na nagito yung doktora kaya doktor midwife nagserbi kada kayo kaya daktil agundaway kan opportunity dito'y kada tayo amin dito'y magmili so maawis kayo gana nga maibos dito'y agas kaya kas agtutuloy nga kinimbag ni Apo Diyos kangrunaan iti amin agyaman tayo kingkwana ano awan ti Diyos awan ti mabanginan tayo ante mamarami na ti kakastoy nga panagkakadwa ten panagtitinulong tamamati tayo mga dito nga aramidan tayo kaya ti Apo Diyos ni Apo Diyos iti mang place kada ito yung agas tapno agbalinda nga medisina iti bagbagiyo kaya iti salungan tayo amin siya nga angkelyo sa ti papadyan na naman lang kani itutuloy ni Apo Diyos natin kalupkup na kinasirin kada gito'y kagserbi ang check up kada kayo mamati ang instrumento ni Apo Diyos isuda kagserbi kada tayo amin dati sa luhate kumamaibanan habang ada tayo dito yung rabaw tinaga bet salamat tibiyagda ket idaton tayo marod ito yung aramidan tayo kati Apo ti mountain iti ragpo ragsakdang agserbi kada tayo ken kada tayo amin kas agserbida marit na tayo kumang ti wagas ti Apo ijaybiyak ti tunggang may sa kada tayo amami nga nailangitan iti deting nagsapa mapadayawan ka iti inpaay mo nga salunat ti tumunggang may sa kada kami kas adtoy nga agmay-may sa kami tinatingal daw at sisinuporta babel ti panakaiwan ti salunat mi salamat iti biyag na gituloy nga instrumento dagitoy nga doktor ken doktoran ken dagitoy nga midwife Apo nga instrumento tapno maipaay ti umiso nga panakamintinan ti salunat nga pisikal ijay biyag ni nga naman lakali kas usaran dagitoy ti agtultuloy nga kinasirip ken panakaammo ken kalupko mo kanakuana bendisyon i-bless mo kani Apo iti biyagda ken aglatlapusanan kani ti raguragsakda saan na kani nga marigna ti panakabanno kas agserbida kas ti check up da dagiti bagbagi dagiti nga kakabsat ken kada kami amin tapno may paay dagitoy umiso Apo nga agas nga mamati kami nga dagitoy nga agas medisina Apo nga may paay kanakwada mamati kami nga agbalin dagitoy nga vitamina iti bagi dagiti kakabsat na kumay Apo nga agpa-check up ken maikan iti dagitoy nga agas nga mamati kami nga dagitoy agtuloy nga mimintinan iti salunat pisikal ang runana iti na espirituan i-bless mo dagitoy nga mo dagitoy nga medical nation kas idauluan Apo dagitoy ayated ni nga kabsat isuming Grace Apo salamat iti biyag na naman lang kanig itong tuloy mo ay kalugtog kadakwada ang agasawa iti kastoy nga puso Apo agserbi iti naduma-duma saan lang iti dito nga barangay ken kurang ay Apo kadag iti sabsabali yaman kami mamati kami nga aramiden i-bless mo na kamuhanan dito nga aramid aramatan Apo nga mang check up kadag ito nga kakabsat naman lang kadi nga marim nami tiraguragsak iti panagmay sami iti dito nga daw nga nga magpas kamuhanan dito nga aramiden
Aramaten apo nga magsergi kadagiti nga kakabsa. Kararag ni tindawat ni daytoy, iga po itinagat ti Ama, Anak, kanti Espiritu Santo. Amen. Amen.